Masã yaa yel-manegrã. Yel-manegr yaa bũmb tɩ barka Wẽnnaam nifẽ. Yãmb pa yẽnde la yel-manegr sã n yãk a tʋʋg n sɛ, bũmb pa tõe n kɩte tɩ n tõog n maane baa fɩ. Rɩk y biib dãmb tɩ d na n gesa Ezekiɛl sebrã pʋgẽ. Yel-manegre, Wẽnnaam ka nongo ye tõnd kũum ye. Ezekiɛl 14. Ezekiɛl 14. A 14. La nin-wẽng sã n bas yel-wẽn ninsi fãa a sẽn da maana, na n sak mam tõodo la a tũ mam minindu ne sõmblem, a na n vɩɩmdame, a ka na n ki ye. Mam kʋ le tẽege yel-wẽn nins fãa yẽ sẽn da maana ye. Yẽ na n vɩɩmdame a sẽn maan bũmb sẽn zemsã yĩnga. Mam ka rata tɩ nin-wẽng meng ki ye. Mam datame tɩ b tek yam n bas b manesem wẽnga n vɩɩmde. Mam yaa Zu-soaba, yaa maam yeele. La nin-sõngo sã n bas a sõmblem n na n maan yel-wẽna wa nin-wẽnsã me sẽn maandã, a na n tõog n vɩɩmdame? Ayo, b ka na n tẽege a yel-sõma wã baa yembre ye. Bala yẽ basa sɩda n dat n maan wẽng wa, a na n kiime. La yãmb yeelame tɩ mam sẽn maan bũmb ninsã ad ka zems ye. Israɛl neba, kelg-y-yã, yãmb tagsdame tɩ mam sẽn maan bũmb ninsã n ka zemse, la yaool n yaa bũmb ninsi yãmb sẽn maanda n ka zemse. Bark Wẽnnaamã, zĩ-kãngã tõnd sẽn karemã yaa Ezekiɛl zamaanẽ dãmbã. Wẽnnaam nong-b la hal sõma, la b yaa neb sẽn da ka vɩ ne yel-manegr ye. Ad yaa yõ wã n sãam Wẽnnaam sũur. A Sʋtãan sã tõog tɩ Kirist wẽnd-doogo rɩglg a Zezi zɩɩmã kɛɛnga tɩ yel-wẽnã yaoog n be tɩ b tab yel-wẽnã n sĩnda. A Sʋtãan pa leb n namsde n zabd ne wẽnd-do-kãng ye. A miime tɩ Wẽnnaam meng ka na n bas b wɛ. A miime tɩ wẽnd-do-bãmba a yaa wa fo sẽn yik bala n kẽng wala sɩnde tɩ n taa n da teed n ning kɔntineere n bas n kẽng n dɩk sɩlga n was tẽngẽ wã. Fo sẽn tõog tɩ teedã kẽ kɔntineerã pʋga, a yetɩ b pag fo nisẽ wã pãnga tɩ wa sẽn dɩk fo n kẽng fo tẽngẽ wã, fo tɩ zĩime n gũudẽ tɩ bala teedã n be fo nug n sɛ pãnga tome yaa n na n wa ne teedã masem beẽ wã. Ad yaa woto la a Sʋtãan sẽn zabdã. A ka na n gãd yãmb nug vãn vãn tɩ loog bug tẽng ye. A rengdame n kɩt yãmb pa sakdẽ ye, n kɩt yãmb kɩɩsdẽ, la rẽ menga na n ka sek ye. A kɩtdame tɩ yãmb wa minim n ka tõe n bas ye. Bãnda sã wa beẽ tɩ ka tõe n basa, yãmb pa dee tɩ n yẽesẽ wã, a basda yãmb la a lʋʋge. T'a miime tɩ Wẽnnaam n na n yet tɩ babs yã Sʋtãana. Yãmb pa yẽnde, sã n ka sã ne bug-tẽngã, a Sʋtãan ka na n gãd rao bɩ pag nugu n kẽng bug-tẽng ye. Ayo, a na n denga taoore, a na n denga taoore. Rɩ tɩ yẽ tõogame tɩ n belg nebã tɩ b sak n yɩ zãng kɛp, n ka le manegd b yɛla ye, ka le yɩlgd b mensã ye. N lebg yũu fiu t'a tɩ zĩ be n gũudẽ tɩ bala yẽ mi Wẽnnaam kɩsa rẽgd wat n mikame bala tɩ b lobde rao ra bell tɩ wat n bala pʋgã yã re bell tɩ wat n bala kaoogd sigd bala t'a zĩ maanda n pa yet tɩ b na wa sɩda, pa yet tɩ b na wa. Ad sekre kãngã basem togsd yãmba yaa ad yã ka beeb rãab ye. Sʋtãan sẽn maan programme sẽn gũuda la woto tɩ ba fo sãn ka sak Wẽnnaam goamã n ki, fo na n vʋʋgame n kẽngã Sʋtãan nengẽ. Donc Wẽnnaam wilgame yaa Ezekiel ne togs nebã yaa tɩ nin-wẽng sã n basa yel-wẽn ninsi fãa ãnda maana n sak mam tõodã fãa la a tũma sẽn wilgã wã ne sõmblem, a na n vɩɩmdame wa, a ka na n ki ye. D yẽta ka tɩ kũum ka kʋʋd yaare, bark Wẽnnaamã, kũum ka kʋʋd yaar ye. Yãmb yẽ sẽn tosd wa taab poa poa, yãmb pʋʋs taab kũã wã pa kiid yaa dɛ. Wẽnnaam sebra yeela ka wa n tũma mininna kũumã meng yaa maam n naana wa a pa tʋm tɩ ka ne mam noor wa. Ayo, sã n ka ne Wẽnnaam noore rao bɩ paga, kũum ka yiisda dũni zug ye. A mikame tɩ yaa rebɛl n sɛ, kũum yiisda lame tɩ Wẽnnaam yaa sii yãmb yãmb bɩ. Donc yaa rẽ n kɩt yãmb sã n dag n sak miningã b tõodã zĩ-kãngã wilgame tɩ yaa wala yãmb sẽn moa ne kũum n tõoge sã n ne Wẽnnaam gom ka wã, a wilgame tɩ yãmb tɩ yẽ moa ne kũum n tõoge. Yãmb sã sak b tõodã n maan neere ne nintãm pa rʋʋgd ye, yãmb mi neb n be a pa maan neere la pa maan wẽng me ye, yãmb na n ninga la zĩ bʋgo. Yãmb kẽndame n dabda ne tõogã to n dat n kodge ned wa n tar pãng n tẽ n fãag la a ka fãag ye, tɩ b tõog n kodg neda. B sẽn kodg neda, neda beela lame haya n kodga fooma la sẽn waa wã n sõme n sõng fooma la a ka sõnga haya koab bʋʋdo. Sã ne yãmba, yãmb n waa la a ka sõng yãmba, yãmb na n kõ la bʋʋm bɩ na n mõngda bʋʋm a yaa woto. Yãmb pa ra yetã maana neere ka yẽ n kodg yãmb ye la ka maan neere, la ka maan neere. Ned a yembr zĩnda États-Unis n dag n gʋls tõnd président a yembre n yẽ sẽn wʋm témoignage zĩig pʋgẽ. A yeelame tɩ musicien bedre n dag n deemde tɩ koa-moaanda yembre moon koeesẽ la a yaool n tũuda musicien wã n sõsd ne la a ka tõd n gom ne a Zeezi yeele. Dẽ musicien wã yika zĩig pʋgẽ ne bãag n na n ki. A n yik n na n ki wã haya a wẽneg n kiime tɩ Wẽnnaam vẽnega haya fo na n kẽnga bug tẽnga. Fo na n kẽnga bug tẽnga. Donc masã musicien sũurã sẽn sãama yaa tɩ yẽ ra tʋg n kosa sugri n pa kẽng bug tẽng ye, la yẽ ra tara tũud n taaga t'a ye bãmb nin sõs ne taab meng la a ka tõnd n wilg yẽnda fãagrã sor menge. B yeelame tɩ rao wã a kɩɩmã Wẽnnaam puka la woto wã t'a kẽng n tɩg n yeel koa-moandã m yeel n waam na n togs f yaa tɩ f ka maanem neere, fo ra tʋg n togsa mam kos sugri tɩ yaa ka rem na n kẽngã bug tẽnga m wa n na n togsa fo mam kiime n pa tɩ n kẽng arzãn ye. La m wa n mal n na n togs bala yaa tɩ ka maan m mengre la a loog nega koma ãnda maana ner sɩda ad yõ sẽn wa n kao a bʋʋdo yãmb yembr yembr woto wã monog tɩ neb ra kao yãmb buud ye modg ya yĩna sãn ka me a tẽedame tɩ tõnd tara ligdi la tõnd sẽn yaood wala radio rãmba tɩ b kõ nebã bʋʋdã wala télévision tɩ b kõ nebã bʋʋdã yaa yell la yãmb yiisd y mengã zut. Mam pʋʋda neb nins m sõngd tõndã barka wẽna paas y pãng wẽna paas y raoodo yell la yãmb yiisd y mengã zut ã yãmb yẽ ninsaal woto wã b na n dõda taab wa b na n dõda taaba la bũmb ninga sɩda sẽn yita kaooda bʋʋdo yãmb ka tõe n kõ tẽn-kãngã tẽedbã buud ye yãmb ka tõe n mon karen-biisã buum ye b togsa yãmba b radio rãmb pʋsẽ b télévision rãmb pʋsẽ ayɛ yãmb zɩɩm ka be bãmba zug ye yãmb pa yãnde a la get nan da zoe bõne n dɩkd n põt n dɩt n bala a saad yaa wuu tɩ nebã ges tõndo bʋʋda koab na n tõogame tɩ bala tõnd ka nin-sõma ye bɩ tɩ tõnd ka maan togs bãmb sɩda la ade sɩda pukom wẽnnaam yeela ka fo sãn tʋma minungã ne sɩda ka na n kɩs na n vɩɩmdame mam menga ku leb n tẽege fo yɛl wẽnd ninsi fãa fo sẽn da maana ye bala fo sẽn kos suurã tɛkã mam kupa yẽnda masã wã sãn ka yel paam ninga fo sẽn ka na n tõoge n sak n tũ minungã n na n le wa ne fo yell pʋga bũmb ka le be yẽ maana sʋtãan sẽn yik n ges gomda fõo n bõ b sãn kos sugrã woto yãmb yĩmda sẽn da loogã d'accord tõnd na n le wa ne paala t'a yik n forma sɩɩsã tɩ sik yoob zĩn-dãmba sũ-kiir zĩn-dãmba wɩdg zĩn-dãmba kisgr zĩn-dãmba zĩnd bãmb pa tʋmd n sigd ye ayo bãmb yaa wũntoog la yʋngo bãmb lebgda sobga woto n kẽed nebã kẽed kɩtame yãmb gom yaare ba yãmb paad goama kɩt yãmb pa nong nebã ye a ka yet nebã maana yãmb bũmb ye ayo yaa zĩn n dɩk n maanda contrat yãmb pa yãnde kɩt yãmb kis nebã woto zaalem fufa fu ya fo n na n zãad ne laka dẽn wã n mi yõ sã yaa yel wẽn kʋʋdg meng wã a sʋtãna kɩtame tɩ woto be zagsã pʋgẽ yaa be ne taab ne yʋʋre ka nong taab ye la ka tar yõod wa tõnd ka tog yam yã yaoolem yel wẽnnaam ka pipi soaba wẽnnaam n yĩma n na n kʋ tõnda ye yãmb yã yaoolem soaba ad yaa yẽ la yella yẽ la wẽnnaam puk nabaas noog rãmbã tɩ manegr wakat fãa tɩ ka yama rãmb yaa ye manegr yel wẽnd daar fãa yaa bɩ kongr la woto daar fãa n mi laadem sũuri tõnd ka mi tõnd mi tɩ ka wẽnnaam n tʋm yãmb ye ad yãmb pa tõe n tõog tõnd ye sʋʋs n wa kẽ zĩbe n yetɩ fo yaa wẽnnaam neda a zĩig ra gomame tɩ b na n waam a yeelgda piisã gãndo sãn ka fo na n yel n yaa wãna n ka tɩrg n wa ka rat yɩlg menga yel wẽna wata ne kũum wa wẽnnaam sã kõ kũumã noore yik n pɩʋg n maana tʋʋmde a sẽn pɩʋgda yel wẽnd sãn ka ned zugu a sʋʋg wa ket n pɩʋgda n bala ket n pɩʋgda n bala la a sãn ta tɩ yel wẽnna bee tɩ fo menga gã n tẽem tɩ yel wẽna sog fo kokoɛ wã ay kũumã wat n baasa fo yãmb pa yãnde kũumã wat n baasa fo yel wẽna yaa wʋsgo la yãmb sãn ka bãng tɩ yãmb tẽ kũumã n tõe ne tũudsã yãmb menga ne tar yam bɩ pãng n na n tõe kũumã wa yãmb pa na n kelg zãmsgã sõma wa kũum na n kell n kʋʋ yãmba yãmb tɩ kong ninga fãa pʋgẽ kũum sɩɩgã nifa gɛta lame bala yẽ me maanda a tʋʋm wa ad yãmb maan ne tʋʋm ne yik wã zĩ wẽn-doogẽ wã n na n kelge wẽnnaam maan tɩ vɩa fãa bũmb fãa maanda a tʋʋmde yãmb pa yãnde donc yel wẽnna yaood yaa kũum wẽnnaam kẽngã taoor n yeel tõndo. Yẽ na n sak mam minindã nins mam togsã, a na n vɩɩmdame, a ka na n ki ye. A maan bũmb n zemsã yĩnga, yõ sɛka menga tɩ yãmb menga gad kẽnkẽ, a sẽn maan bũmb n zemsã yĩnga zãms kãngã wã, yõ sɛka tɩ yãmb gada n manegd y tʋʋma, rĩngame sẽn maana zemsem. Sebla yeelame yaa a ka na n ki ye, a sẽn maan bũmb n zemsã yĩnga. Yõ tɛka sɛkame tɩ yãmb gãde, rĩngame sẽn kẽnda zemsem, dĩngame sẽm tɩ sõsdẽ wã zemsem, rĩngame sẽm tɩ rɩtẽ wã zemsame, rĩngame sẽm gomda woto wã zemsame. Bala b yeelame tɩ sã n zemse, m ka na n ki ye. Yãmb pa yẽnde, rĩnga mam pa wʋm gomda sõma n zabd yaarã, rĩnga zemsame. Rĩnga mam nong dũni wa woto tɩ dũni wa yɛla kɩt mam sãamd m sũurã, rĩnga zemsame. Yõ tɛka meng tɩ yãmb sã gat na n zãe vɩɩmã wa, yãmb na n lebg wa nimbãan neda n gũusd y menga woto, yãmb n gĩnd n ka zemsa koa. Yãmb pa yẽnde n maan sẽn zemsã sãkd ka zams bɛd ye tɩ laal Biiblã n sɛ ye fɩ n modg bala n gad yõ ba tãa rĩnga mam geta woto wã, gesgã zemsame fo tɩ n geta n ka zems wã tɩ gesgã bool fo fa vɩɩmã pʋgã tags wẽes wa tɩ yik n pãb yõ, fo ka ne a tʋʋmã n ka sõma la rĩngame sẽm geta zemsame. Bala neb n be tɩ b sãn ka ges n yẽ bũmb sẽn yaa wẽnga, b sũurã ka yikde, la b sãn yẽ sẽn yaa wẽng sɛ, a sãn ka yãmb n yik n gada nugã yẽ, a na taa wẽ. Yãmb pa yẽnde yɛls wʋsg n be tɩ Wẽnnaam dat tɩ gom kãngã yɩ yãmb fẽro rĩnga mam sẽn maan woto a zemsame. Ned n dat n diga paga yaa tɩ m yik n tɩg n sõnge tɩ b ra rig taaba yaa t'a b sɩd sak mam noorã zĩnda yaa rĩnga zemsame. Ned n wa na yẽ mam tɩ m sõnga n yis pʋga yaa tɩ m me tara saag n yise a bata bɩ tɩ biigã na n fãaga yẽ wã yaa rĩnga mam yik n saglg t'a ka yisa yaa rĩnga zemsame. Bala b yeelame tɩ fo sẽn maan sẽn zemsã, f ka na n ki. Fo me tag n ges wa, b sã ka tɩ maana boto n yaa sagd dãndare tɩ m dɩka pʋgla mam pa tɩ ra-kõngã bii kai tɩ yõ me raaga bɩ yik n tɩ yisa medse ka fo n saglga la yik n tɩ yis wa pa tar yõod wa n pa tẽ ned na n zĩnda ka n leb n daa ne t'a yik n tɩ yis pʋg ye sã tɩ yãmb wʋmda sõma. Bala fo sãn dat tɩ yis pʋga, a buudã la sẽn be taoor la na n taa yãmb fãa, na n taa yãmb fãa. A tɩ m ka tɩ yãmb ki ye, tɩ datame yãmb yɩ gãndaado ba tɩ yãmb yẽ na baas no biiga bɩ a tẽ n zab ne kũum n tõog a sẽn maan bũmb sẽn zemsã yĩnga. Yãmb pa yẽnde tɩ baa tɩ yãmb sãn dɩk yɛla n sagle kamba, yãmb biig me ka tʋʋsd biiga tɩ école zĩig n meng ye. Bala yaa biis n dat n sɛk kũum wa tɩ segbra yaa bɩ a tõog wa n ge wa. Bala yaa sõeba yaa kũumã n sõngd sõeba wa sãn ka sõe tɩ n moon yãmb la ka tẽ n kʋ wa sãn ka kũum wa la a mikame tɩ neda maana sẽn zemse sẽn wã sẽn mood n bala baa tudg yã kũumã na n yɛla basa la a loog tɩ tõnd ka tẽ n kʋ yõ ye. Bala a maana bũmb sẽn zemse, rapa maane sẽn zemse, pagba maane sẽn zemse, kamba maane sẽn zemse tɩ y kũum segb raare bɩ b gãng yãmb n loogo, b gãng yãmb n loog a balaam bõanga yaa malɛka sẽn seg n na n koɛ a balaamã b ne kũumã a balaam zugu la b ka ne kũumã bõangã zugu ye. La Wẽnnaam puka balaam nina yaa tɩ malɛka yɛɛla n dag n na n kʋʋ fo la m dag n ka na n kʋ bãnga ye. Bãnga ka maan bũmb sẽn sɛk kũum yãmb yãmb bɩ neda yaoog wã segd ne kũum maane sẽn zemse tɩ yaa gom sẽn tar pãng la Wẽnnaam sẽn nekd n wilgd yãmbã. Mam datame t'a tek yãmb n basa manesem wẽnga. Yãmb sã n tek yãmb n bas manesem wẽnga, ade yãmb nugã na n pida ne kũuni nongã kõtẽ, bara kõt yaa ned sẽn n maan neere. La yãmb nugã sã n rɩg-rɩg woto, yãmb ka tõe n paam ned yeel yãmba Wẽnnaam maanda woto ye. Yĩnã na n wẽ kuiigu, kuiigã yi tɩ seb pɛd ka gʋls Wẽnnaam maanes neere tɩ kẽng Wẽnnaam nengẽ t'a zagl n maan woto ye, tɩ kũumã yaoog n saad n gilgdẽ. A sã n seg fo na n mao, fo na n tõog lame sɩda maa ne bũmb sẽn zemse la kũum sɩɩ na loog n bas yãmba. Wẽnnaam yeelame a ka na n le ki ye. La Wẽnnaam wilga tõnd kaadẽ: mam menga ka rat tɩ nin-wẽng ki ye. B sẽn yeel yaa woto, n zoe yaa b sõma wã, b reglga bãmb kote la b gãnga n gom ne wẽnsã: mam pa rat tɩ nin-wẽng ki ye. Yãmb pa yẽnde la me sãn tɩke f wat naaga nin-sõmã wã, b sã n tɩke mam gom ne yãmba neb n maka tekra n kongd yaa sãnd sog meng menga. Kũumã yaoog n wat na ka ket n be sẽn be wa ka sõma ne fe modg yita tɔ tɩ kũumã nan ka wa ye. Kũumã n kũ ned kongr pʋga, a pa yẽ tɩ Wẽnd ye, a bug tẽnga modg n yita tɔ. Neb nins f min tar sũ-yikr wʋsgo n mi yeel b kambã: fo na n kʋ maama, m yetame tɩ b togsa sɩda, b tara bʋʋm. Bala b sãn ka yi, b sɩd na n kiim. B sãn ka tek n sɩd basɛ, b sɩd na n kiim. Yãmb pa yẽnde, yãmb sãn datame n moa ne kũum n tõoge bɩ n modge, n da maan sẽn ka zems ye, maan sẽn zemse la gũ kũum segb raare. Wakata yɛla mam lʋɩ-bãaga he ad Wẽnnaam yaa nimbãan-zoet la pãng soaba. Kũumã kõ lɛoore mid sẽn loog woto bilfu la sẽn kõ lɛɛrã n wat n wã, wakata sẽn wa n ta wã, mam da gãe bã zugu roogã pʋga. Mam bilg n gãan tẽnga, mam bilg n gãan tẽnga, a sẽn ta wotolẽ wã la a sẽn wẽ mam pʋga bala wuka wuka zĩig pʋgẽ wã waay bũmba fãa rãmba zãnga tɩ zĩigã sẽn dag n yaa pɛɛlga wa lebgda sableg n dabda, lebdga sableg n dabda. Mam ne n tẽd yãmb sẽm tõog yaagem noor n yeele yẽ mam na n kiim. Mam bũmba koɛɛs n yeel yaa ka na n ki ye, ada Sʋtãan ka tõe bũmb fãa ye. Bark Wẽnnaamã, d pa ne Wẽnnaam dɛ. Yẽ pore mam nenga le wa n dag n sobg n loogã leb n wa vẽnegd n wa vẽneg sãm. Mam yika mam pʋʋsãaga haya yik n kɩ ka bĩn wa n lebg n wa mam yĩngã lebga kãe. Wẽnnaam lebsda vɩɩm dɛ la maa ya maa ka segl mengã na n seg mao bãmba buudã. A yãmb bara nebã ne yãb gɩrs bala wa ad bũmb ada ra ka bẽed meng ye. Ad kũum yaa to tɩ bãag yaa to dɛ a bõo maada bãag moora ne yãmb kõbda zũnug la a looge da ka na n kʋ ye. La kũumã sã ta yãmb tɩ n sapa woto n zĩig wala rɩ yik n dell sɛɛsa t'a ta n dɩ yõorã n looge. Nebã yetɩ b yik wã nek yãmba mik le tẽ n neke yãmb sɛɛ woto. Yãmb yikr yibg n tɩ tata a goe n gãne a li wã woto tɩ kam sã lebg tus n gõd loogame. A nebã bas n gũuda kũumã bãagẽ wã kũum ne waooga an tũud nin-kʋʋda waooga ka bãag n ba dɛ wʋmdame bɩ a sãn mina wat n menga kẽer menga reng a mi kɩta rãamde na yẽnd fo me bãng yam n yik n tɩ maneg yɛla tɩ Wẽnd kõs bʋʋm la tɛka zʋgda a me maan neere pipi a mi deng n pĩnga neb kẽere n maan sũ-yãlmã. N pii ne nin-soabga tɩ yaa m ninga sʋbgdame la fo ka na n yik n bao nin-soabga bark Wẽnnaam ka na n bao nin-soabga võor n maneg f yɛla tɩ pɩʋg sĩyãndame warem t'a kẽng taoore la a deuxième sã wa rɩk fo. Wẽnna kõ tõnd yam, Wẽnnaam wẽnna ne meng tɩ paas tɩ tõnd kiye ratame tɩ d wee n basd maan sẽn wẽnsã bõsg la Wẽnnaam data a pa gom sugr kõsg ka boto ye ayo yaa bõsg bala neb n kõt sugrã n ka basd ye tɩ neb n be zʋgdã lebga wa korg pagba min boba wa b sãn ta tɩ tõnd pʋʋs b yĩnga a pidgda korga n degelg n tʋgs tɩ tõnd n pʋʋse ka pʋʋs sɛ ka lebg yik n loogã tɩ b le rɩk b korgo b yeela ka yaa fo yẽ n pidga korgã n degelg n yik n basa n ka le rɩk korgã wa a woto la wẽnd data dẽ le rɩk korgã yɛse sũ-yikrã yaa korg wa n pa yãnda ratmã nin-dũni wã fo sẽn ta tɩ yaa sũur zɩɩba yaa korg wa fo sã pidga n diglge bɩ yik loog nus zaala yãmb n bobd kotda woto yãmb me na n kɩt kaset la pʋʋs ming tɩ mam yɛɛme yaa kodo a yaamse bobg zãng n basd wẽnd bark Wẽnnaamã rẽ yaa zĩ-kãng la d na n tɩk tɩ Wẽnnaam paas tɩ nin-wẽng sãam la nin-wẽng ki wã la b yaoog n yeele mam datame tɩ y tɛke n maan sõma n sak n mininda haya yãmb da ka maan bũ-ninga tɩ Wẽnnaam yetɩ ka zemse bɩ tɛk n kos sugri la a kẽs n zems wã masã yaa woto la vẽnegrã yãmb da zoe n ka maan neere n ka maan neere yãmb sãn n kis nebã yãmb pa maan neer ye tɩ yãmb karg yẽ bik rus yãmb sãn yoodã yãmb pa maan neer ye tɩ yãmb ning yẽ bik rus yãmb sãn wɩt nebã yãmb pa maan neer ye tɩ yãmb ning yẽ bik rus yãmb sãn maan yɩɩre yãmb pa maan neer ye tɩ yãmb ning yẽ bik rus wʋmdame yãmb sãn ka tar tẽebo tɩ yãmb ka maan neer ye tɩ yãmb ning yẽ bik yãmb sãn ra bɛɛma tɩ yãmb ning yẽ bik. Donc maa wã yaa ka tɩ n sã n kẽ arzãn la mam sõdgd wilgdẽ wã maa yãmb tik yẽ n kos sugrã kũum sã n wa ka le tẽ wã a rẽn kɩ tɩ yel-manegrã lebsd vɩɩm wã tõnd sega buudu neb de liib tɩ b vɩɩm lebe ka tɩ n gom mengẽ yel-manegrã lebsda vɩɩm d wʋmda sõma. D'accord, masã yaa yãmb ne Wẽnnaam masã la yãmb na n pelg y pʋgã n gome n wilg Wẽnnaam m ka maan neer ye n maana wa m nonga neb kẽere la m pa nong b ye n pa belgd sɩda Wẽnnaam ka zems ye n kisa neba n nonga ligd n yɩɩd neda m sã n tar pisi n pa tɩ yãk piig n kõ ne tara koom yũ ye m ka ze bõe ned sɩda m ka maan neer ye tɩ yãmb sõlgd n togsd Wẽnnaam woto bala b na n kõ yãmb sugr wa n maaname tɩ m pagã yãbda ka zems ye Wẽnnaam kõom sugr maaname tɩ m kam yãbda Wẽnnaam ka zems ye m kaooda meng bʋʋd yãmb taoorã m kõn tʋl n yã buum yãmb taoore ayo sãn ka m bõs bala Wẽnnaamã maaname tɩ m sɩd yãbd n ka le tẽ n gom ye kõom sugr maaname tɩ m sɩda gẽed wa biiga n ka le gomd ye haya yɩl n t'a a laka zɩrem lebga toog ne ma yii mam nengẽ wẽnde yaa maam n ka bʋʋm yãmb n kot sugrã Wẽnnaam na n kõ yãmb sugr wa bɩ bõe ba kom pugl wã yãmb me maneg tɩ bi mam me wɩta n maneg ba yaoog n na ka mar ye ka pakma b zak ka zems ka pakma bõe tɩ m wa loog n gomda wa yaa mam zaka tɩ yãmb me monga y meng buum tɩ Wẽnnaam kõ yãmb bɩ bõe neb n gom n ka b goama la ka sõma ye ka ma yãmb me naag n kos sugr haya togsd sɩda n ma yaa toaaga n mi sĩnda ne pãng barka m zoeta ra wa pãbma sã ka yaa mi n maan wã ka zems ye la m kõta m ma sugri la m kota Wẽnnaam sugr yãmb me na n kota woto kũumã ka tũusd baa ye wʋmdame kambã haya m zuudã m ma yaa pisi yaa piiga yaa nu haya m sãn kos ka kõt ye rẽ wã m dɩkdame Wẽnnaam kõom sugr m zuudã wã yĩnga d wʋmda sõma dẽ le mongd kambã ligda ye sãn mong b na n zuum bala tɩ la tɩ b rɩla. Wa n rabd école la bɩ kõb ligdã tɩ sɛk n ge wa tɩ b tẽnda burmã sã noorã yi ãkr fãa tɩ ta n da premier wa tɩ sɛ nebã taabã kõome tɩ ta noorã yi, deuxième dãmbã sẽn na n yi wãbd tɩ b ka le neẽ wã, b sũurã yi sãamdame rẽ wã kõde tɩ sɛkdẽ la yãmb me ra rɩ tɩ wʋsg bark Wẽnnaamã n lagem taaba ned fãa kos Wẽnnaam tug la koɛɛ bɛɛd b sugri sɩd Wẽnnaamã n dat n pɛga yãmb, n dat n waooga yãmb, yãmb vẽnegda nebã yaa wakate yaa weere yãmb paam tɩ ned baa yembr sãamre noor la pãng rĩmã wakata zemsa zãnga, wakata zemsa zãnga. Tõog naaba Zeezi, fãagd naaba Zeezi, yorsg naaba Zeezi, yãmb yaa tɩrɛ la sõm, yãmb yaa fãagd Wẽnnaam, yãmb yaa yorsg Wẽnnaam, yãmb yaa nimbãan zoeer Wẽnnaam, yãmb yaa tõogd ba sõng la tɩrga, yaa fãagda, yaa yorsg rĩmã fãa ra bee ne yãmb. Haleluya, haleluya, Wẽnnaam sẽn ka to. Haleluya, haleluya. Tõnd pɛgda Wẽnnaam sõmblmã. Tõogr yaa yãmba, fãa ra bee ne yãmba, yolsga bee ne yãmba, fãa ra bee ne yãmba, yolsga bee ne yãmba. Yãmb ka tar toe, yãmb kõn tol n zĩnd to zu-soab-dãmb zu-soaba. Haleluya, yaa tɩrg la sõngo, yaa kãsenga. Haleluya, tõogr be ne yãmba, d pʋs la barka. Tõogr yaa yãmb y nimbãan zoeera yĩnga. Haleluya, kelg rap la pagb goam, kelg rap la pagb goam. Yãmb yaa rĩmã, yãmb yaa tõogre, yãmb yaa nimbãan zoeta, yãmb yaa tõog dĩma. Haleluya. Tõnd baa Wẽnnaam yaa pãng soaba, yãmb zĩnga nin-bãmba, yãmb ka rat ned baa a yembr wa maana bãngẽ wã yĩnga. Yãmb kɩtame tɩ b wekd yãmb goama n na n wilg ba tɩ yãmb wẽna ne y menga tɩ yãmb paa tɩ ne wẽn kie. Yaa rẽ la y boolba n ning a Zeezi nugẽ t'a Zeezi yet tɩ b zãmsba tɩ b sã n mi n konge bɩ b kos sugri tɩ kũum sɩɩga ra pɩʋʋg wã bãmb nugẽ wã ye. Yaa woto n kɩt tɩ y puki gomdã n yet tɩ togs nebã tɩ y wẽna ne y meng tɩ y kaa tɩ b kie. Nin-bãmbã zoe n paama zu-noogo tɩ yãmb boolba n kẽes tɩrlmã pʋgẽ la masã yel-wẽnã ket n pʋgdb lame b pãng komsmã yĩnga n ket n namsdba b zagsã pʋse, b vɩɩmã pʋse. Yaa rẽ la b sũur sãam ya tɩ b sik mense n vẽnegdẽ n togsd yãmba. Wẽnnaamã n dɩkda b sẽn kosã n wilgd yãmb a yãmb n daba ne y meng zɩɩm haya. Sik y sũuri, kõ raopa sugri, kõ pagba sugri, kõ kamba sugri, zoe nebã nimbãanega wakat kãngã to bala a Zeezi sẽn daaga zɩɩmã sig nebã zutu. Sɩɩ sõngo, peg Wẽnnaam piisi n lebs Wẽnnaam nugẽ, yɩlg Wẽnnaam tiisi n lebs y Wẽnnaam nugẽ, yiis b yɩ wã koangdbã sɛba pʋse, yiis b yɩ wã b sẽn da ka maan neerã sɛba pʋse n lebs Wẽnnaam nugẽ. Wẽnnaam sẽn ka to kotame tɩ sake t'a Zezi Kirist sẽn yɩ maoongo wa ya kũum sɛma n fãa nebã yaa kũum sɩɩgã nugẽ, yiisi nebã yaa yõ-koeer zĩn-dãmb nugẽ, yiisi nebã yaa yembdã pʋga daa baa tɩ ned baa yembre la yika ne kũum sɩɩ ye. Vɩɩm sɩɩgã haya sooge nebã, kẽe nebã, tɛk nebã, maan nebã neere ra baa tɩ pa soa zut ne yẽnd ye. Tõogrba bɩ y fãaba ne agsda zĩn-dãmba, bɩ y fãaba yõ-koeer zĩn-dãmb nugẽ, bɩ y fãaba tãn-sõa bãas nugẽ, bɩ y fãaba tãn-kuga bãas nugẽ, bɩ y fãaba nin-kʋʋdb nugẽ, maan ne sore tɩ nin-bãmbã yẽ wã yɩ wogdo wakat kãngã to bala b sẽn be yãmb taoorã yãmb sẽn nongba, bɩ wilg y nonglem kõb sũ-noogo, bɩ wilg y nonglem n kõb laafɩ n sõng-ba ne a Zezi yʋʋre. Nin-bãmba d bõsda Wẽnde tɩ yɩ gũuda b fãa yĩnga, n yɩ koagenda b fãa yĩnga, n yɩ gãongo n kok wẽng soabã pɛɛm nin-bãmbã zutu. Zamaana nebã wẽnga yãmb kambã bee zabr zugu, Wẽnnaam zab n kõ-ba, Wẽnnaam zab n kõ-ba, pãng soabã zab n kõ-ba. Ning b barka a Zeezi maasem ninga. Amina.